א גוטן טייערע אידן, ברוכים הבאים צו צווישן אונז נאמבער 21 מיט ר' יוסף זאב בראווער, א חסידישער מומחה אויף די חסידישע נפש, אויף חסידישע תורת הנפש, אויף די תורת הנפש פון א חסידישן איד, קיוויתי להשם לישועתך השם לישועתך קיוויתי. א גוטן יוסף זאב. א גוטן, איך זעה דו האסט געלערנט אסאך חסידות יעצט פאר שבועות. יא. יא, אמת, האסט עס גראדע גוט געזאגט, ס'הייסט. דארף איבערטראכטן צו איבערמאכן מיין ביזנעס קארטל לויט די לישועתך קיוויתי וואס דו האסט יעצט געזאגט דא. יוסף זאב קודם דיין קול איז ברוך השם שוין סאך בעסער. יא, טאקע אודה השם עוד בפי, איך וויל דאנקען דעם אייבערשטן ברבים, די רבים וואס האט געהערט די לעצטע צוויי מאל אז ס'איז געווען שוואך מיין קול, ברוך השם מיין קול איז סאך סאך בעסער, און ממש איך וויל דאנקען דעם אייבערשטן פאר דעם ברבים, שכוח אייבערשטער אז איך האב צוריק מיין voice. איך קען נאכנישט אפשר דאווענען יעצט א מלכיות זכרונות שופרות as we speak, אבער ברוך השם איך קען געבן דעם דעם שמועס און איך קען זען clients ברוך השם ברוך השם. און לאמיר דערמאנען יוסי זאב האסט געהאט א געשמאקע שמועס מיט יואל פעלזן, תכלית מיט יואליש. תכלית מיט יואליש, יא. ווי הערט מען עס פאר די וואס ווילן עס הערן, כ'בין זיכער אז אסאך ווילן. איז יואליש'נס שמועס קען מען הערן three four six פון די main menu און נאכדעם number אכט. okay געוואלדיג, כ'בין זיכער אז די עולם וועט הנאה האבן, יעצט לאמיר צוקומען צו אונזערע שאלות, צווישן אונז, דאס איז געווען צווישן דיר און יואליש, און דאס איז זיין, און זיינע צוהערער, און זיינע צוהערער, און דאס וועט זיין צווישן אונז און דיינע צוהערער, אונזערע צוהערער, okay, so א שאלה וואס דא דא איז אזוי, עמיצער זאגט כ'האב אויף איך זע. לאמיר גיין מיט זיין לשון, איך זע אז איך האב אלע symptoms פון BPD, Borderline Personality Disorder, און איך וויל וויסן וואס איז די לעזונג, וואס איז די solution? okay, דער האט דאס אריינגעשיקט דעמאלטס ווען אונז האמיר גערעדט, אונז האמיר געהאט איינמאל א שמועס פון אלע symptoms און ער האט דאס אריינגעשיקט דעמאלטס. די אנגענומענסטע most researched evidence based help פאר BPD איז DBT. און אזוי ווי ד' בית ט', Dialectical Behavior Therapy, איך גיי נישט אריינגיין אין דעם, קודם כל ווייל איך בין נישט trained אין דעם professionally, איך האב עס געלערנט אלס חלק פון וואס איך האב געלערנט אנדערע זאכן, באט איך האב קיינמאל נישט גענומען א קורס specially אויף דעם. אין קורצן, ס'איז face ן די אמת זייער שטארק, און קענען קאנטראלן די וועג, די emotional regulation, וואס דאס איז דאך איינע פון די גרעסטע שוועריגקייטן פאר איינער וואס האט BPD איז emotional dysregulation, so DBT לערנט דיך אויס זייער גוט emotional regulation. ס'הייסט אז מ'ווערט ממש געפירט מיטן שוואונג פון וויאזוי מ'פילט אויף די מינוט, דאס מציאות פון די וועלט זעט אויס וויאזוי איך פיל, ס'איז נישט דא קיין objective, קיין מציאות out there, ס'איז נאר דא וואס איך פיל און אזוי זע איך די וועלט, יא, און מיט DBT. און אויך, איך וויל שוין אריינגיין אין DBT, איך קען געבן די בליק פון מיך, okay, וויאזוי איך קוק עס אן, איך זאג נאר פאר יענעם, DBT איז די אנגענומענע וועג, ס'איז דא groups פון DBT, אויב ער האט באמת די פראבלעם, יא, בדרך כלל borderlines האבן אסאך מאל א שוועריגקייט צו זעהן אז זיי האבן עס, אבער פון די אנדערע זייט, איך האב געזעהן אויך די פארקערטע, יא, סיי איך, איך האב שוין אויך געהערט פון אנדערע, אז אסאך מאל מענטשן וואס ליידן אויף borderline, ווען זיי הערן די ערשטע מאל דעם diagnosis פון borderline, געבן זיי אזא מין אטעם אפ, okay, יעצט פארשטיי איך וואס ס'גייט פאר מיט מיר. יעצט פארשטיי איך, ענדליך ווייס איך שוין וואס ס'גייט פאר, אה, ס'איז דא נאך מענטשן וואס האבן די זעלבע זאך, און ס'איז אפילו דא א נאמען, און ס'איז אפילו דא א מהלך ווי אזוי צו deal ן מיט דעם, זיי געבן זיך א אטעם אפ, זיי, okay, ס'איז נישט, איך בין נישט אינגאנצן אראפ פון זינען, so, so, דאס, אונז רעדן אסאך מאל וועגן די labels, צו ס'איז יא גוט צו האבן א label, נישט גוט, די diagnostics, דא קומט עס אסאך מאל אריין ווי א מורא'דיגע מעלה, דו ווייסט וואס ס'גייט פאר מיט דיר. אויב יענער פרעגט מיך like וואס וואס ס'קען אים העלפן, וואס איז די short solution, קודם לאמיר טאקע באמת זעהן צו דו האסט טאקע באמת borderline, פארשטיי גוט וואס די זאך איז, און מיט די צייט הייב אן טאקע צו זעהן אויף וואס דו קענסט ארבעטן, למשל די זאך פון dysregulation, איינער וואס האט borderline גייט פון zero ביז הונדרעט אין א סעקונד. Emotionally. יא, גיבט א פאר ארויף און ער איז זיכער אז די גאנצע וועלט איז קעגן אים און און ס'איז און ס'איז terrible און ס'איז זייער black און white אלעס און so ארבעטן אויף זיך בארואיגן אסאך regulation אסאך grounding און היינט ווייסט מען דאך אויך זייער אסאך אז אז borderline איז זייער שטארק מיט trauma אין די childhood אז יונגערהייט האט מען געהאט traumas איז קודם כל איז עס איז דאס אליין א מורא'דיגע זאך ס'איז נישט אסאך מאל מענטשן זענען BPD זענען סתם שלעכטע מענטשן פארדארבענע מידות נישטא אזא זאך, קיינער choose ט נישט צו זיין פארדארבן, קיינער וויל נישט זיין שלעכט, קיינער וויל נישט האבן קיין שלעכטע מידות, ס'איז געשען געוויסע זאכן צו אים וואס די סיסטעם react אין א extreme way, געב אים די ריכטיגע solution, צו ס'איז DBT, צו ס'איז any גוטע. emotion, א גוטע therapist וואס גייט אויב זיינע trauma איז attachment trauma אדער אזעלכע זאכן, גוטע attachment פון א גוטע therapist אדער די משפחה אדער די חברים, און ער גייט זיין גוט. יא, יא ס'איז א BPD זאגסטו נאך האט א ביטערן לעבן, ס'איז אים נישט גוט, ס'איז איר אדער אים נישט גוט, יא, און DBT וואס דו ביסט מציע אלס א מעגליכע solution איז עפעס וואס יעדער קען נוצן, איך וויל אויך זיין אויפריכטיג מיט מיר אליין עד שידי מגעת, און זיך אליין, כאטש פאר מיך אליין וויסן דעם אמת, אויב פאפ איך זאל עס זיין יענעם, זיך אליין פאפן ברענגט דיך גארנישט. אנדערש אנדערש ווי narcissistic personality disorder וואס בדרך כלל די narcissist ליידט נישט אזוי סאך ווי די borderline, פונקט פארקערט די גאנצער עולם ארום זיי ליידט און זיי אליין ליידן נישט, אבער די borderline ליידט יא אסאך אבער אסאך מאל זענען זיי זייער בלינד און זיי קענען אפילו נישט זען און פארשטיין וואס זיי ליידן. און יעדער איינער האט, איך מיין קיינער איז נישט קיין מושלם, און יעדער איינער מסתמא, איך קען נישט אליין זאגן יעדער, מיין אסאך מענטשן, כ'מיין וואס האבן נישט די label און זענען געהעריג mainstream מענטשן געהעריג מיט אלעם, האבן אויך די זאך אז נישט אינגאנצן אין קאנטראל פון די emotions, מ'דארף נישט אזוי מורא האבן מיין איך, ניין? יא. אמת, אמת, און מען זעט אויך אמאל, איך געדענק יונגערהייט און אויך איז דא אסאך therapists וואס איז אזוי ווי מוקצה מחמת מיאוס borderline, קענסט מיך ברענגען any case נישט קיין borderlines, און ווי מער איך דריי מיך ווי מער איך גיי צו גוטע experienced סיי יונגערע און סיי עלטערע trainers, יא. האב נישט מורא, קיינער האט נישט מורא פון borderlines, פונקט פארקערט, לאמיר ארבעטן דערמיט, לאמיר העלפן, אונז זעמיר דא צו העלפן יעדעם איינעם, און. געוואלדיג יוסף זאב, נאכדעם איז דא א אנדערער וואס ביים אויף די אנדערע זייט, ער וויל וויסן וועגן זיינע מעלות, און ער וויל וויסן אויב די מעלות וואס ער זעט אין זיך, אדער וואס ער הערט פון אנדערע, ער וויל וויסן צו זיי זענען טאקע אמת. כ'ווייס נישט צו עס האט שייכות מיט די שאלה צו נישט אבער ס'מוז נישט האבן. סאו וואס איז א שאלה? ער דארף א trick צו וויסן צו קענען טשעקן יעדע מעלה וואס ער מיינט אז ער האט אויב ס'איז אמת אדער נישט? לאמיר לאמיר זאגן וויאזוי ווייס איך אז איך האב איך האב לאמיר זאגן איך אויף זיך אליין איך רעד זיך איין אז איך האב א געוויסע מעלה איך האב מעלה א' און מעלה ב' און מעלה ג' וויאזוי קען איך וויסן צו איך האב זיי טאקע אדער צו איך האב מיך נישט סתם איינגערעדט אדער יענער האט מיך איינגערעדט? די simple תירוץ אויף דעם איז דיינע מענטשן ארום. okay. דיינע מענטשן ארום, check מיט דיינע friends, check מיט דיינע family members צו צו דאס איז וואס ס'איז. מיך, מיינע מחשבות לויפן אין א אנדערע direction אינגאנצן, מיינע מחשבות לויפן אין א direction פון ווער פרעגט אזא שאלה און פארוואס פרעגט ער עס. נו, okay. so דאס איז וואס אינטערעסירט מיך סאך מער. טראכט אריין פארוואס דו פרעגסט די שאלה, פארוואס פרעגסטו די שאלה? וואס מאכט דיך פרעגן די שאלה? למאי נפקא מינה? ניין, למאי נפקא מינה נישט ריכטיג. נישט נאר למאי נפקא מינה, נאר וויאזוי קומט עס צו איינעם אז ער ווייסט נישט וואס זיינע מעלות זענען? איך וועל דיר אויך זאגן אביסל די תירוץ וואס ס'ליגט מיר behind מיין קאפ, אז דאס איז א חלק פון attachment theory, אונז פלעגן רעדן פון די פיר S's, די S פון seen, אז יעדע קינד דארף האבן safe, secure, seen און soothed, אויב א קינד וואקסט אויף און ס'פעלט אים פון די seen, ס'פעלט אים פון דעם וואס מ'זאגט אים וואס זיין מעלה איז, איז זעהט ער טאקע נישט, ער ווייסט טאקע נישט וואס זיין מעלה איז. דאס איז דאס אזא גוטע, וויאזוי ווייסט, חברה עולם, עטס ווילט זעהן א א example וויאזוי ס'זעהט אויס א קינד וואס באקומט נישט די S פון seen פון די attachment theory, ער גייט זיין א בחור אין ישיבה אדער א אינגערמאן whatever דאס איז, און ער גייט פרעגן ווי גיי איך וויסן מיינע מעלות, און ער האט געזאגט אין די voice mail, איך געדענק איך האב עס געהערט, האט ער געזאגט, אמת'ע מעלות, מעלות וואס איך האב אמת, מעלות וואס איך ווייס אז איך האב, ווי קען איך וויסן צו ס'איז אמת צו נישט? פארשטייסט? so, דאס אינטערעסירט מיך אסאך מער ווי די וואס מען קען אים יעצט טון צו העלפן די מעלות, ס'איז זייער individual, אבער אין קורצן, איך מיין די מענטשן ארום, און אזוי הייבט זיך עס טאקע אן, די טאטע, מאמע, געשוויסטער וואס ענק הערן יעצט אויס די זאך, זאג פארן עולם ארום וואס זייערע מעלות זענען, זאלן נישט דארפן צוריקקומען צו פרעגן אזעלכע questions, דאס אינטערעסירט מיך סאך מער, אז מען זאגט צווישן אונז. עס איז זעף, דאס טראגט אונז גראד אריין אין נאך א שאלה, איך האב מסופק געווען צו איך זאל עס אויפברענגען ווייל מיר דאכט זיך אז מ'האט שוין גערעדט דערפון, מען האט עס שוין אויפגעברענגט, אבער די מציאות איז אז ס'קומט אריין איינמאל און נאכאמאל און ווידעראמאל, און איך מיין אז וואס דו האסט יעצט געזאגט פארט גראד אריין, פירט גראד אריין אין דעם, לאמיר עס נאכאמאל אויפברענגען, די שאלה איז, איך פיל ביי זיך אייביג אז איך בין נישט גענוג גוט, I'm not good enough, און איך פאל לכבוד דעם אריין אין ייאוש. איך האב א חשד, דו וועסט וויסן בעסער, איך האב א חשד אז זייער אסאך מענטשן פילן ביי זיך אז they're not good enough, זיי זענען נישט גענוג גוט, זיי זענען נישט בסדר, אפילו ווען ס'איז נישט דא קיין עכטע סיבה פארוואס אזוי צו טראכטן. Okay, איך ווייס נישט צו דו האסט געזען אלע אנדערע notes, איך האב היינט גענומען אסאך notes פון מענטשן וואס האבן אריינגעלאזט voicemails. נאכנישט אלעס, רוב נאכנישט. לענגערע מיט קערצערע, ס'איז טאקע זייער שווער, דאס מאכט אביסל שווער אסאך מאל די ארבעט ווען ס'איז דא זייער אסאך לאנגע voicemails. זייער אסאך שאלות זענען געווען די זעלבע, ארום די זעלבע נקודה. און ס'איז אזוי ווי דו זאגסט, אמת, דאס איז א גרויסע חלק פון דעם. איך וואלט געזאגט אז די ערשטע זאך, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, איז attachment theory, יא, א גרויס חלק דערפון קומט וויבאלד ווער צו וועם דו ביסט געווען attached יונגערהייט האט נישט דיך געזאגט גוט דיינע מעלות און ארויסגעברענגט באמת ווער דו ביסט, און ממילא פילסטו נישט ווי דו ביסט גוט, און די feeling באגלייט גאר גאר אסאך, און ס'איז דא א bunch studies אויף דעם, און מ'זעט עס live אין די קליניק גאר אסאך. די צווייטע point איז אין די וועג וויאזוי מען קוקט אויף די וועלט, וואס דאס האט שוין אביסל מער מיט די חינוך, איך רוף עס די די ריכטיגע balance צווישן מוסר און חיזוק, די די ריכטיגע balance צווישן חיזוק און התעוררות. וואס הייסט? זיי מסביר. ווי זאגט די די ער קומט אריין איך געב אים אביסל חיזוק, יא אויב איינער דארף חיזוק, און נאכדעם זאגט ער מיר אויב כ'וועל גלייבן אין חיזוק וועל איך בכלל נישט ארבעטן, איך וועל בכלל נישט טון קיין שום עבודת השם, אדער איך וועל בכלל נישט ארבעטן אויף מיינע מידות, וויבאלד איך בין מחוזק, איך בין מסודר. אבער אויב איך וועל אנהאלטן מיין anxiety, מיין נערוועזקייט, מיין depression, whatever ס'איז, דעמאלטס וועל איך זיין motivated צו טון גוטס. זייער אסאך מענטשן רעדן זיך איין אז דאס גייט. ביז ער גייט דורך אסאך צייט, אסאך יאר, און ער ווייסט שוין okay, די מהלך גייט שוין זיכער נישט ארבעטן, אבער by then איז ער שוין אזוי אויסגעדרעינט און ער דארף שוין ער דארף שוין אנהייבן איינצונעמען געוויסע psychiatric זאכן אויך צו קענען האלטן זיין balance, ווייל ער האט זיך אליין געפייניגט אלע יארן. און אין אנדערע ווערטער, וואס איך זאג איז דא צוויי points בדרך כלל וואס איך גיי אויסטשעקן, וואס איך גיי צוגיין ווען ווען איינער קומט צו מיך אריין אין קליניק מיט אזא שאלה. קודם כל, וואס איז געווען דיין attachment history? וואס, ווער, ווי ביסטו אויפגעוואקסן? ביסטו אויפגעוואקסן מיט א טאטע מאמע שטוב? וואס האבן זיי דיך געזאגט? וואס האסטו באקומען פון דארט? און די צווייטע זאך איז דיין בליק אויף די וועלט, וואס מיינט הצלחה אין די וועלט? וויאזוי קוקסטו אן? ווען האסטו מצליח געווען און ווען האסטו נישט מצליח געווען? וואס איז דיין אייגענע balance צווישן וויפיל דו פאדערסט פון דיך און ווען דו זאגסט okay, good enough, יא? און די גאנצע קאנצעפט פון good enough איז אויך, ווייז מיר א מענטש וואס איז צופרידן ווען ער איז good enough. איך וואלט גענומען דעם מענטש אליין, איך וואלט אים געפרעגט, דו רעדסט דיך אפ, I constantly feel that I'm not good enough, אויב איך זאל מצליח זיין דיך צו ברענגען צו די מצב וואס דו זאלסט פילן good enough, גייסטו זיין צופרידן? I'm not so sure, וועגן רוב מענטשן זענען נישט צופרידן ווען זיי זענען good enough. Second, ס'מיינט לאמיר זאגן אז דו האסט יעצט א בילד אין קאפ וואס אויב כ'וועל זיין כך וכך, כזה וכזה, דאמאלטס וועל איך זיין good enough, זאגסטו, יוסף זאב, ווען דו וועסט דארטן זיין, וועסטו אויך נישט האבן feel די feeling פון good enough, נאך אלץ זיין א חסרון, יא? איך זאג בדרך אפשר. בדרך אפשר. איך זאג וואס איך זע זייער אסאך מענטשן, ביי זייער אסאך מענטשן איז דאס דא. און און דאס איז די שורש פון די פראבלעם. יעצט אין ספרים ווערט עס אנגערופן נקודות טובות אדער אזעלכע זאכן, קוק אויף די גוט זייט, יא, איינער זאגט קוקט אויף די cup, half full half empty, יא, איך האב געהערט אמאל א אנדערע ווארט, איינער האט געזאגט די cup ווען ס'איז אנגעפילט האלב און ס'איז ליידיג האלב, זאגט ער ס'איז נישט האלב פול און האלב ליידיג, איין האלב איז פול מיט פרישע פיינע וואסער און די אנדערע האלב איז פול מיט גוטע פרישע oxygen. זייער גוט. פארשטייסט? אין אנדערע ווערטער, איך פיל ווי א חלק פון דעם האט טאקע צו טון מיט, נישט אייביג אבער אסאך מאל איז עס אין די, די וועג וויאזוי איך ברענג עס ארויס איז, אפילו די קינד וואס איז אויפגעוואקסן ביי די perfect parents און באקומען אלע גוטע זאכן וואס ער באקומט, אסאך מאל פעלט אים אין די philosophy פון וויאזוי צו קוקן אויף די וועלט, צווישן חיזוק און התעוררות, צווישן וואס האב איך גוט געטון און וואס האב איך נישט גוט געטון וכו'. Wow יוסף זאב, you're good enough. אה, שכוח. די שאלה איז צו איך בין צופרידן ווען איך בין good enough. אפשר בין איך אויך דער perfectionist. א גרויסע שכוח און א גרויסע שכוח רבי יוסף זאב צום איין און צוואנציגסטן מאל, און looking forward צו די צוויי און צוואנציגסטע מאל, און נאך מער און נאך ווייטער, און די number צו רופן רבי יוסף זאב בראווער צו באשטעלן אן appointment כדאי בפירוש, אדער איבערצולאזן שאלות וואס זאלן אזוי צווישן אונז אדרעסירט ווערן, רבי יוסף זאב ווייזט אן דא אז די שאלות זאלן זיין please אויב מעגליך קורץ, תמצית'דיג, איז די טעלעפאן number בכל אופן איז three four seven seven six six three three four four, דריי פיר זיבן זיבן זעקס זעקס דריי דריי פיר פיר. גרויסע שכח רבי יוסף זאב און כל טוב. כל טוב.